Hej, z tej strony Dominika. Witam Was w naszym nowym programie Zdzioba, czyli cotygodniowym prprzeglądzie newsów ze świata gier. Jeżeli będziecie uważnie oglądać materiał, w pewnym momencie pojawi się 50% kod rabatowy na zakup w naszym sklepie Kinguin.net. Ale uprzedzam, kod jest jednorazowego użytku, więc kto pierwszy, ten lepszy. No to jedziemy. Blizzard zrozumiał swój błąd i po raz kolejny zmienił nazwę swojej platformy, zostawiając jednak kultowy i nostalgiczny Battle.net w spokoju. Także od teraz oddajemy się rozrywce na Blizzard Battle.necie, moi drodzy. World of Tanks zapragnęło zabawić się single player, dodając fabularny tryb War Stories. Obecnie składał się będzie jedynie z 2 kampanii, ale Wargaming zapowiada już kolejne epizody. Jedyne co może Was zasmucić to fakt, że tryb ten trafi jedynie na wybrane konsole. PlayerUnknown's Battlegrounds zmienia swoją politykę regularnego patchowania produkcji. Twórcy zapewniają, że dzięki temu będą mogli dopracowywać zmiany, jakie chcą wprowadzić do gry, co przełoży się na jej jakość. Do tej pory mniejsze aktualizacje wprowadzały jedynie więcej problemów, więc okazuje się to być dobrym wyjściem. Jeżeli mieliście nadzieję, że niebawem dostaniemy informację o dacie premiery nowego Mount & Blade'a, to możecie już gasić entuzjazm, gdyż studio stwierdziło, że ogłosi ją dopiero wtedy, gdy gra będzie w pełni gotowa. Ma to dać im nieograniczony czas na dopracowanie gry do perfekcji. BioWare zdał sobie sprawę z tego, że nic więcej z Andromedy już nie wyrzeźbi i oficjalnie ogłasza patch 1.10 jako ostatni. Jedyne, czego możemy się spodziewać, to nowych misji w trybie multi. Internet jak zwykle nas nie zawodzi. Do sieci wypłynęła informacja o 3 nowych postaciach, mających rzekomo pojawić się w operacji Blood Orchid w Rainbow Six Siege. Ma być to Ela, zielonowłosa operatorka z Gromu, Chinka i obywatel Hongkongu. Wersja demo Preya w końcu dostępna jest na pecety. Jeżeli spodoba Wam się rozgrywka na Talos 1, śmiało możecie kupić go na naszej stronie w okazyjnej cenie. Już niebawem rozpocznie się beta najnowszego Call of Duty, więc z tej okazji wypłynęło kilka szczegółów odnośnie jej zawartości. Okazuje się, że rozgrywka będzie opierała się głównie na War Mode, trybie, w którym wykonujemy określone zadania w odtworzonych bitwach z II wojny światowej. Dodatkowo otrzymamy też system, w którym będziemy mieli okazję wypróbować wszystkie dywizje występujące w grze. Świeżutkie studio Imaginati pracuje nad przygodówką powiązaną bezpośrednio z nowym cyklem filmowym Planeta Małp. Produkcja nie zajmie nam więcej niż 3 godziny, gdyż ma być to interaktywny film, w którym będziemy mogli jedynie wybierać opcje dialogowe, których wybór będzie miał dalszy wpływ na obraną ścieżkę fabularną. Pozostajemy w klimatach filmowych. Studio Frontier zapowiedziało grę na licencji Jurassic World. Obecnie wiadomo tylko tyle, że będziemy mogli stworzyć w nim własny park jurajski. Do tego powstaje remake Black Mirror, mrocznej przygodówki point and click polegającej na śledztwie tajemniczej śmierci ojca bohatera, Spintire's Mud Runner, czyli symulator terenowych ciężarówek, oraz Biomutant, sandboxowe RPG w świecie człekokształtnych zwierząt znających kung fu. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się też o aktualizacji do Warzone, pozwalającej na rozgrywkę bez konieczności wykorzystywania okularów VR oraz poślizgu premier 2 tytułów aż o kilka dobrych miesięcy. Turówki Battletech i Crackdown 3. Na koniec mamy kilka informacji o Early Access. Wczoraj zawitał do niego Quake Champions, a za kilka dni dołączy również wyścigówka World of Speed. A ja już się z Wami żegnam i oddaję głos Karolowi. Do zobaczenia. W tym tygodniu z ciekawszych materiałów otrzymaliśmy nowy zwiastun Śródziemia, ukazujący z jakimi stworzeniami będziemy musieli się zmierzyć w Mordorze, trailer Total War Warhammer 2, przedstawiający rasę Skavenów oraz cinematic z Assassin's Creed Origins. Oprócz tego możemy obejrzeć też m.in. premierowy zwiastun Uncharted Lost Legacy, pierwszy zwiastun strategii Iron Harvest oraz walkę powietrzną w nowym video z Battlefront 2. Nadchodzi Elite CSGO Premier 2017. Rozgrywki ligowe rozpoczną się 8 września i potrwają przez 6 tygodni. 16 drużyn będzie walczyć o pulę nagród wynoszącą równy $1 milion. Zwycięzcy dostaną aż połowę tej kwoty. Wśród zaproszonych zespołów znalazł się także polski skład Virtus.pro. Afera na scenie For Honor. Oficjalny pecetowy turniej Season 3 zakończył się w sposób nie mający wiele wspólnego z honorem. Jego zwycięzca Jakub SB Allernakin Palen rozgromił przeciwników, wykorzystując dobrze znany błąd gry.
sprawiający, że niektóre ataki były niemożliwe do odparcia. Regulamin nie zabraniał wykorzystywania tej słabości, więc Alernakin łatwo wzbogacił się o $2000. Błąd został już usunięty. Legendarny klub piłkarski Liverpool FC chce wkroczyć na scenę e-sportu. Zespół ogłosił, że poszukuje specjalisty do spraw marketingu młodzieżowego, który będzie wspierał działania związane właśnie z e-sportem. To nie pierwsza drużyna, która zdecydowała się na podobny krok. Manchester City ma już swój wkład w FIFA, a Paris Saint-Germain i Schalke prowadzą drużyny League of Legends. I to wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie i widzimy się za tydzień z kolejną porcją newsów. Do zobaczenia!